Hello Mising réngam, ako kumríksudung silok anu vlog so, vlog sé mane silok vlog sé bojék digolian vlog mang, mane ngo ajannok bike ko laltung, langgela. Ajjoko dukkang ké, nolu kabilangka. Sé bike sém lapoyé, sém bike sém langgela, além, além dukkal kayé. Sé R15 bike sém supak ngolu dukkal kayé, odok aipé dukkomílo répangé iyéson, nolu kala dutoka. Dukporagai bike sé, odok aru dukkapoyé, odokké sogop dukputo mane Rayang Kuli Tinali émko sopé, odokké duklat payékubong, Jonai tokké duktagai, sokko duklat payéku, odok airup dukporak bike sé, boriya dak, ei, kapé saporak ané. Boriya dak. Wow, most ekdom répayépé, dei. Odokké ajjok nolum dekai lato, silok video sém nolu kapop katomílo, like bilang, share bilang, odokké subscribe pénam mitpan suyoka, Mising réngam hiroibé.